Come. Very good. Sit. Sit. Stay. Very good. Ito po si Club. Malaki-laki ng kaunti kay habang ako pong kasi araw. Magkapareho silang dalawa. Kala mo kambal. At ito po naman si Pampam. Tingnan nyo, kaya pa Pampam. Magtitricks sila, magtitricks. Mga tuta pa po sila. Isang buwan pa lang mahigit, pero magtitricks na po sila. Let's go! Ano, Pam? Sit. Very good. Good boy. Stay. Stay. Very good. Good boy. Stay. Come. Sit. Stay. Very good. Good boy. Very good. O, isa pa. Baka sabihin natin chamba. Stay. Come. Very good. Good boy. Stay. Very good. Nag-stay siya. Stay. Come. Very good. Sit. Sit. Stay. Very good. Good boy. O ngayon, susubukan naman natin si Club. Kanina, si Araw yun. So ngayon,